Neli dak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen dak 26 Duarbagori APHLC loketok ahin non kevangji tarik 6 BJP atum mass joining aputhak kedoponji pu aputhak nangli ahin pen kopine kepudunji do ma? Choro parpiklo media korte alamthe neliphan karju apot. Lasi neli ahin pen abangke laso BJP atum tarik 6 mass joining program BJP pu alamthe aputhak abangke neli alanglitum aphan thangnat ta kipudun nangji alamthe ta ave. Ahokpet ke alam ke lahenlo, nelitum Duarbagori along abangke kedamtang pen ta theklong daklo, je APHLC aphan ke Duarbagori arat pu abangke ning theklong amat. Lasi komane tarik 6 arni sitame APHLC amen pen kejondunji do pulo tangte alangtum abangke ahokpet ke APHLC kali, halatum abangke BJP atum si cheparjansi APHLC amen ensi alanglitum ari chirungdunji mate alangtum surrender dunji. Ahok lo ma neli ahin pen nangliphan ithe arjudun la. Nangli ladak 26 Duarbagori along abangke nangli henlo. Kadokave abangphutin tame dak APHLC abangphu abangphi aphan tame amen ketok kerim kebi abang lo. Komat aphansi kopi anghor ma, kopi sadeng ketang ma, koson pensi nanglitum kachebak arpu lahai aputhak nanglisi detail chini. Tangte non kevangji tarik 6 arni kedunji atum nangli ladak ahok APHLC nangkeklem abangphu lo pu nangli ladak angthek puthek ma, ma kali pu tong pudun dakji ma? Lake jongsi ahokpet pen halaso de ari chirung do pulo tangte alanglitum aphan komat masi chirung ma labang neli thekdun longlo pulo tangte ladak arpu do ma ave ma neli kadokave alam ta chini lahenlo. Lasi neli ke la tarik 6 arni ari chirung atum aphan anta neli mo hala tangdet aphi te nonson press meet dothuji kali ma kalang ma nelitum paklang dakji. Lasi neli ning kethe dam ke Duarbagori ke kedamtang result pen amatsi nelitum kethan kimum alam ateng pen si aning arlo chibi thipsi pini arni ta dothip lang lapen alanglitum aphan neli ning ingsampik Duarbagori arat ke lake APHLC arat lapen aning aklong APHLC alam kechibi peme peme atum pusi neli kadokave aphan ta ning thedam. Lapen kadokave along tame non kedamtang lam lun kelong an sitame nelitum abangke dothipji lapen mo mo sitame nelitum kam jam la nangchelar thekthe pu sitame apor ahut lo pulote vote kejok abangke nelitum ke APHLC pen abai ra kejok ta jokje pusi la Duarbagori arat abangke klarsap pen nelitum along kaike tame nelitum phone pen tame chingkilong. Lahenlo. Lasi Duarbagori arat aphan ke jonghe le tangka poisa pen bai sitame palunelo, aning aklong masi APHLC lo. Lasi tangka poisa nanglitum along komane abangke sungdet boide pen nangche-un jat do tahai mane, bonta vote abangke longlelo lake neli klardak pasi ningje daklo neli. Duarbagori CC General Secretary ahin pen ke neli nanglitum BJP aphan ta klardak alamsi thanlo, lapen Duarbagori arat aphan sitame lake BJP Congress aphan ta klardak alamsi thanlo lake Duarbagori along abangke APHLC aphansi non kevangji abangke kedam pen kedamtang aparsi nelitum ra gun dui gun, gun ni an nelitum ako bathuji lahenlo. Lasi neli pen abangke lahenlo. Non la 6 tarik arni BJP atum mass joining ji pu APHLC atum pen kevangji pu aputhak abangke ahok ahok he ta pu halabangso mass joining dara phisi nangtum ako ladak arpu do ma ave ma ba ahok abang kali ma kalang ma kalang atum halaso se ako klardak pen pithupo lapu. Kalang lo, lake halaso arni ke nelitum press meet dothupo, kali ma kalang ma ahok ma ahok he ma halaso arni ke nelitum Duarbagori arat mate Karbi Anglong arat aphan ke Duarbagori pen APHLC pu amen ke-en pen kachirungdun atum aphan nelitum paklang dakpo. Kali pute kalilo, kalang te kalanglo. Athe nelitum APHLC atum ke rat aphan kechongthui kepachorai pen le kam keklem kali. Je ahok alam si nelitum thanji, lapen kam keklem ta ahok kam keklemji. Lahenlo. Lasi la 6 tarik, la non April, kali March, May 6 tarik arni, laso a-mass joining ji pu alam aputhak apotsi neli thethe ni kaningje kangtung. Lasi patumi apor dak nelitum klemrapet, Duarbagori constituency along APHLC klemrapet akorte atum aphan inut banghini atum kepamanghu mate kebei ponthak kebei ponphru pine pine alam pen Diphu jui damvang puta adhek dolo tahailo, ba konane party damvang puta hailo. Lahai kepachobei ponthak pen ajoine amuka Santosh Rongpi lahai KSA alongsi keklem alangli, alanglitum koso aron neli chinine sa KSA pu sarang atum chethan lahai Duarbagori ke. Santosh Rongpi lapen Moses Terang lapen Kensing Ingti. Lake nelitum APHLC along nangklemdun aphrang ke. Lasi laso atumsi nelitum Duarbagori APHLC along klemrapet akorte atum aphan pamanghu ponsi Diphu an Tuliram Ronghang along ponlo. Laso kepon aputhak la non ene kedam ke bang nelitum amonit det bang ke bang nerkep bak si do-i. Ta belek belek amonit Nelitum Congress pen konat nelitum do tahai. Ta nelitum amonit abang ke bang nerkep bak si do sita, la bang nerkep amonit sitame lapu Terang asong ta alangli ta dunvek abang lo, ta alangliphan ta kopine alam pen si kepachobei si keponchot, ahokpet lake APHLC along crime rapper amonit pusi pini thot seta, nelitum Joint Extended Amei along pusitame alangli chevang thulo. Choro parlo, alangli puthot ke nelitum klem rapet along dothipji pu kematha thek apot, alangliphan ta chorolo. Lapen kedunthu Bidya Engti pu alangli sonson abang ke BJP atum along tangka pi ta lake ini ke panhok chot, alangli ke ID ta ave. Lapen bang kethom phli amonit dolang nelitum toda phet ta neliphan phone nangchekor, lake nelitum kedam ke kopine, pine sekai si hini bak longji mene pu aphansi nelitum kedam chot, nelitum ke APHLC package chi-o-e. Ako mass joining kedunji aphan nelitum ke nening matha thelang. Pusi alanglitum hadak kedam pen alangtum vangbom hadak alangtum tovar along ta nangchebohong pesai pesai dolo laso alam puta. Belek belek alam nangkethan pensi nelitum nangkepon apam pu alam abang ke. Nelitum akorte atum si neliphan todap ta bang kethom bak amonit todap ta neliphan phone nangchekor-etlo. Lasi pini alam puta ta thanlo, te pini bang apor keduri pusi chetongdetlo lasi. Tarik 6 arni nelitum amonit bang bang si dunji ma pu alam abang ke mo apor chinipo, nelitum amonit kedunji abang ke lake APHLC pen abang ke lake already dunde, hoi inut banghini bak dun tahaiji, hala ke nelitum APHLC along pen ke nangkeklemdun thekthe, rat kachesong along nangkedodun thekthe atum amethang apok aphan si neli pudamji. Nelitum abang ke dovelang, le APHLC Duarbagori constituency a-team lapen CC a-team atum pen lapen PS a-level tok ta pini nelitum inut ta dundelang. Lasi Duarbagori along APHLC aphan nangphalangdunji aphan abang ke alanglitum aphan neli choningri, labang mathathedet nangji. Lasi ako kaprek kaprek akam pen abang ke ha Tuliram Ronghang along sitame keponji akam ta ave, poisa ta Tuliram Ronghang pusitame kipi kechepanhokji akam ave lake. Lasi neli ahin pen pudam tu. Lasi 6 tarik ale abang ke apor si nangthanpo, theklongpo nelitum amonit bang bang dunji abang ke. Lasi nelitum chingki long ateng, neliphan phone nangchekor ateng abang te kedunji abang ke inut bak banghini bang apar ave. Lasi neli ahin pen pachinilo.